Bienvenue dans Réflexions sauvages. Ici, c'est l'endroit où on se lâche. On parle de ce qui nous fait vibrer et surtout, on dit les choses comme elles sont. Je suis Andy et ensemble, on va explorer la vie sans filtre, les relations, le self-love et toutes ces petites réflexions qui nous rendent plus fortes. Installe-toi confortablement, prends un café, un thé ou un verre de vin et prépare-toi à des discussions 100% vraies, pleines de rire et de réflexion. Allez, c'est parti. Réflexions sauvages, let's go. Et épisode hors série. Je suis une meuf solaire et je refuse de m'éteindre. Il faut qu'on parle de quelque chose de fondamental. Non, je ne parle pas d'amour, je ne parle pas de dramas familiaux, je ne parle pas de gloss collants, je parle simplement du soleil. Et là tu te dis, ok, elle exagère. Mais non, je te jure. Le soleil, c'est ma vie. Ma personnalité entière est calquée sur une météo à 30 degrés. Il suffit d'un rayon et je redeviens une déesse martiniquaise de la bonne humeur et du glow naturel. Une gorgée de jus de prune de citerre, un pied dans l'eau et bam, je suis en paix avec tout le monde. Alors forcément, quand arrive l'été, je me transforme. Je ne me lève plus du mauvais pied, je glisse hors du lit, mon humeur devient aussi légère qu'un paréo flottant. Et ma bouffe, toujours à moins de 2 mètres d'une plage ou d'une piscine. Je crois que c'est dans mon sang en fait. Entre mes boucles qui prennent 10 cm d'amplitude dès qu'il fait humide, et mon obsession pour les bananes flambées, j'ai été codée pour vivre en climat tropical. Et franchement, la vie est beaucoup plus facile au bord de l'eau. Tu veux régler un conflit amoureux ? Fais-le en short en lin, assise dans le sable. Tu veux parler d'un trauma familial ? Oui, mais autour d'une énorme salade estivale pleine de couleurs ou d'un colombo de poulet, pas d'un café tiède dans une salle d'attente. L'été, c'est la saison où tout devient plus doux. Même les insultes. Une meuf qui te juge en novembre, c'est une rageuse. La même meuf mais en juillet en robe légère avec un spritz à la main, c'est une icône. Tout est plus fluide, plus charnel, plus vrai. Et la bouffe ? Mais la bouffe, quoi. Tomates gorgées de soleil, poissons grillés, à la plage, sorbet, autres gourmandises. Je pourrais écrire un roman érotique rien qu'en décrivant un barbecue sous les palmiers. Et on me parle de régime de l'été ? Non mais pardon. Tu veux que je dise non à une brochette alors que je suis en pleine montée spirituelle sur un transat ? Non, non. Laisse-moi vivre ma meilleure vie ou va manger ta pastèque en silence. La minute réflexion sauvage. Tu sais quoi ? Le soleil, la mer, la chaleur, c'est pas juste un décor de carte postale Instagram. C'est pas juste un moment esthétique à capturer. C'est un endroit où je respire enfin avec tout mon corps. Où je n'ai plus besoin de performer, ni de me contracter, ni de me justifier. Quand je suis face à l'eau, la vraie, l'océan, la mer salée qui colle à la peau, je redeviens moi. Pas moi version adulte fonctionnelle. Moi version originelle, brute, joyeuse, sauvage, libre. C'est peut-être mes racines martiniquaises, c'est peut-être le fait d'avoir grandi sous le soleil ou la lumière qui fait partie de l'identité, mais pas du décor. Mais j'ai compris un truc essentiel. Je suis une femme qui pousse au soleil. Et pourtant, on m'a souvent dit de baisser la lumière, d'être moins exubérante, moins trop contente, moins trop toi. Mais la vérité, c'est que j'ai jamais été trop. J'ai juste été placée dans des espaces trop petits pour moi. Et l'été,
ça me rend à moi. C'est pas un luxe, c'est un retour au centre. Je me lève avec le soleil dans les os, mes boucles qui prennent le large, ma peau bronze, ma joie se dilate, et je me dis, mais oui, voilà, c'est là que je devais être. C'est comme ça que je devais me sentir. Et je refuse qu'on me dise, encore une fois, que le soleil c'est superficiel. Que les corps qui s'étendent sur le sable, les repas au bord de l'eau, les robes qui volent, c'est inutile ou léger. Mais c'est quoi cette obsession pour la grisaille, sérieux? Je suis pas une meuf d'hiver gris. Je suis pas faite pour vivre enfermée dans des standards, dans des pulls émotionnels, dans des silences polis. Moi, je suis faite pour vivre dehors. Je l'ai compris. Je suis faite pour rire fort, pour briller sans filtre. Et l'été, c'est un peu mon rappel annuel que je mérite la chaleur. La chaleur des autres, la chaleur de moi, la chaleur du vivant. Et si toi aussi t'as besoin de soleil pour te reconnecter à qui tu es, sache que t'es pas faible, ni fuyante, ni insouciante. T'es juste vivante. Intensément. Et ça, c'est ton super pouvoir. Il n'y a rien de plus puissant qu'une femme qui a retrouvé sa lumière. Rien. Alors va vers ce qui te chauffe, te nourrit, te réveille, et surtout, refuse de vivre dans l'ombre pour ne pas déranger. Les conseils sauvages. Aujourd'hui, on va déplier chaque conseil comme une serviette de plage bien chaude. Plus de texture, plus d'incarnation, plus de soleil dans chaque mot. Parce que l'été, ce n'est pas juste un décor, c'est une philosophie de vie. Premièrement, garde toujours un maillot dans ton sac. Tu sais jamais quand la vie t'offrira un plongeon inattendu. Parce qu'il y a deux sortes de personnes. Celles qui regardent l'eau avec envie en disant « Ah mince, j'ai pas pris mon maillot !» et celles qui sortent un bikini de leur tote bag comme on dégaine une arme de bonheur massif. Sois cette deuxième personne. Sois prête à toujours sauter, à plonger, à te mouiller, littéralement ou pas. Un plan piscine imprévu, un lac qui brille à l'horizon, une fontaine dans laquelle t'as envie de tremper tes jambes. La spontanéité, ça se prépare. Et parfois, ça tient dans un triangle fluo roulé dans une poche. Avoir un maillot sur soi, c'est dire à l'univers « Je suis prête pour la joie, là, maintenant. Pas demain. Pas quand je serai épilée. Maintenant. » Deuxièmement, mange en couleur. Si ton assiette ressemble à un coucher de soleil, t'es sur la bonne voie. L'été, c'est pas le moment pour faire semblant d'aimer des plats très sains et ternes. Non, tu veux des tomates rouges, des mangues jaunes, des herbes fraîches, des poissons grillés au reflet nacré. Ton assiette est une extension de ton humeur. Plus il y a de couleurs, plus tu respectes la vibe de la saison. Vivante, juteuse, exagérée. Et non, c'est pas superficiel de trouver du bonheur dans une salade de papaye bien assaisonnée. C'est de la joie digérable. Rappelle-toi, si ton plat est fade, c'est peut-être pas toi qui es déprimé. C'est juste qu'il te manque du soleil dans ton assiette. Troisièmement, protège ta peau, mais pas ton feu intérieur. Mets de la crème, pas des filtres sur ta joie. On a grandi en apprenant à se protéger. Des coups de soleil, des regards, des jugements. Mais on a souvent confondu protection et censure. Oui, protège ta peau comme une reine, crème solaire, chapeau, huile après soleil qui sent la noix de coco, mais protège pas ta lumière. Au contraire, laisse-la sortir. Ta joie n'a pas besoin d'un SPF, elle a besoin d'espace. Arrête de te dire que t'es trop souriante, trop intense, trop heureuse pour être crédible. Et si t'as envie de rire fort sur une terrasse en buvant un spritz avec les bras bronzés en l'air, fais-le. Parce qu'à force de se contenir, on oublie qu'on est faite pour irradier. Quatrièmement, entoure-toi de gens qui te laissent briller. Pas de ceux qui te demandent de baisser d'un ton. Tu sais, ces gens qui, quand tu racontes un projet ou une victoire, te disent « Ah ouais, c'est cool » avec zéro émotion, ou ceux qui te regardent avec des yeux de merlan tiède dès que tu ris trop fort ou que tu danses en public. Bye, au revoir, merci pour rien.
L'été, c'est le moment parfait pour faire le tri. Ceux qui t'éteignent, au frigo. Ceux qui te regardent avec fierté pendant que tu brilles, au premier rang. Parce que ton soleil, c'est pas une menace. Il est même contagieux si les gens autour sont prêts à bronzer un peu. Cinquièmement, si quelqu'un te dit « T'as changé ?» réponds « Oui, j'ai upgradé, je suis passé en version soleil. » Franchement, c'est le genre de phrase qu'on devrait graver sur une serviette de plage. « T'as changé » n'est pas une insulte, c'est un constat d'évolution. Tu as grandi, tu t'es réchauffé, tu es sorti de l'ombre. Alors oui, tu brilles plus qu'avant, tu dis plus facilement non, tu portes des couleurs vives, tu manges des glaces sans culpabiliser, tu t'autorises des plaisirs simples sans te justifier. Et ça dérange qui ? Ceux qui comptaient sur ton ancienne version pour se sentir mieux ? Mais toi t'es passé en version soleil. Plus puissante, plus libre, plus toi. Sixièmement, arrête de chercher le soleil chez les gens qui vivent à l'intérieur. C'est peut-être le conseil le plus simple et le plus difficile à appliquer. Parce que t'as déjà essayé, non ? D'apporter de la lumière à quelqu'un qui ne voulait pas sortir de son hiver intérieur. T'as ouvert les rideaux, tu leur as tendu un cocktail, tu leur as dit « Viens, regarde comme c'est beau dehors ». Mais certains ou certaines sont enfermés, par choix, par peur, par habitude. Et toi, dans tout ça, tu te demandes ce que t'as fait de mal. Tu deviens plus douce, plus discrète, tu baisses ta lumière, en pensant que ça les aidera à s'ouvrir. Mais spoiler, pas du tout. Ce n'est pas un job de réchauffer les cœurs congelés. Tu peux aimer, mais tu ne peux pas rayonner à la place des autres. Alors ce conseil, c'est un rappel sauvage et doux. N'use pas ton soleil sur des rideaux tirés. Garde ta lumière pour ceux qui lèvent la tête vers toi. Ceux qui veulent vibrer avec toi, ceux qui savent que ta chaleur n'est pas un danger mais une bénédiction. Et entre nous, quand on arrête de chercher des reflets dans des endroits sombres, on découvre des soleils dans les regards qu'on n'attendait même pas. Et parce qu'aujourd'hui c'est un épisode qui parle de meufs solaires, je t'ai préparé en description un petit kit solaire de survie émotionnelle. Un kit à emporter partout, pas juste dans ton sac, mais dans ton cœur. Des objets symboliques pour te rappeler que t'es pas là pour survivre, mais que t'es là pour rayonner. Cet été, je veux qu'on arrête de s'excuser d'être éclatante. Qu'on mange, qu'on rit, qu'on bronze, qu'on pleure de bonheur avec du sorbet à la mangue dans la bouche. Je veux qu'on crée des souvenirs sucrés-salés, qu'on se maquille ou pas, qu'on danse pieds nus sur le béton chaud et qu'on se rappelle, on est des femmes solaires. Et quand on brille, on éclaire tout le monde autour, même sans faire exprès. Alors sors, vis, ris, mange, flambe et surtout n'oublie jamais que tu n'es pas trop, tu es le soleil. Et tout le monde n'a juste pas les lunettes pour te regarder. Je te dis à la semaine prochaine pour de nouvelles réflexions sauvages. Et d'ici là, prends soin de toi. Bisous, à très bientôt. Et voilà, c'est tout pour cet épisode de Réflexions sauvages. J'espère que ça t'a fait sourire, réfléchir et peut-être même un peu bousculer. Si tu as aimé, n'hésite pas à partager avec une amie, laisser un petit avis ou tout simplement en parler autour de toi. On se retrouve très vite pour une nouvelle dose de réflexion, de rire et d'authenticité. D'ici là, n'oublie pas, reste sauvage, reste vrai et surtout prends soin de toi.